«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Кататься. Шыуыу. Кататься по улицам. Урам буйлап шыуыу. Кататься по улицам. Урам буйлап шыуыу. В Уфе сноубордист катался по улицам, зацепившись за автомобиль. Өфөлә урам буйлап ҡар таҡтасы автомобилгә тағылып шыуып йөрөгән. В Уфе сноубордист катался по улицам, зацепившись за автомобиль. Өфөлә урам буйлап ҡар таҡтасы автомобилгә тағылып шыуып йөрөгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».